Hola, bienvenidos a mi canal. Hoy les enseñaré a hacer slime con pocos ingredientes. Primero necesitaremos algo, colorante, pintura acrílica, lo que tengan, silicona y agua. Yo aquí voy a hacer silicona, algo para poner la mezcla que tenga tapa. Y también algo para remover. La silicona aquí, porque si no me va a costar poner. Ahora vamos a poner la témpera. Témpera, sal, témpera. Voy a dejar ahí. Bueno, yo tengo como ver una verde. Ay, que con los pies. Ya movemos hasta que se caiga el color en la silicona. Ahora se me fue un poco la pantalla, disculpe. Bien. Ay, perdón. Estaba abriendo la botella. Ahora pondremos agua. Ponete bien ahí, queda quieto. Y vamos revolviendo. Vamos a ir revolviendo hasta que ya no se pegue más. Hasta que salga todo, vamos a ver. Eso que está ahí pegado. Bien, vamos a poner más agua y revolvemos. Miren cómo se pega. Se pega en el palito. Ok, y ahora agarro. Y vamos a dejar este por aquí. Y así es el resultado de este. Perdón, se me cayó el celular. Perdón. Se cayó mi tablet porque estoy grabando con una tablet. Este es el resultado. Es recopado, tienen que hacerlo. Miren, me saqué mi moco. Bien, tiene agua. Miren cómo sale el agua. Bien, pero esto no se pega. Tienen que probar. Se me está yendo. Y es súper chévere jugar. Tienen que hacer este slime porque les va a salir increíble. Y esto es agua, no es jugo. Bien, hasta el próximo video. Puede ser cada otro. Con mis amigas puede ser. Adiós.